Haimena je hegî mâ yi zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame, namai hechitkeu zie 3 tingkum 2023, ntak mai hegî kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. Anui Nagame gu kedei ngau rabe lam ge benai, anui Nagame gu kakleube lam ge beting ketieme ne tew nchi ra hangge chuna Indiaram Central Government menai National Socialist Council of Nagalim, NSCN-IM me chuna nguampau te ze bambe ze pezeu isang ze i ne ze nguampau ze la lei ze kacheu lei. Zaine chuna pe bau kena Indiaram gu Central Government menai NSCN-IM me kakge nguampau te ze bambe ge ze mâ du kakleube ga lei ze mâ nsapaume ne du kacheu de lei. Zai anui Nagame gu kedei ngau rabe lam ge benai beting ketieme ne anui Nagame gu keleu ze bambe tew nchi ra hangge Indiaram Central Government menai NSCN-IM pe bau kena kakge nchomai hechitkeu hezie 4 hemamai ge nguampau dai gu lei ze kacheu de lei, mâ kedabe round ze. Zai anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam gene tew nchi ra hangge namai lut ge Indiaram Central Governmentme je nguakampaube ge ze NSCN-IM General Secretary Thuingaleng Muivah ne pe gu teamme bau ze ngua lu ze nguakampau de lei ze kacheu de lei. Zai NSCN-IM menai Indiaram Central Governmentme kakge ai Nagaland Nagalim hangge hepie paî benai hingdie peicham ra hangge kakleube lam ge nguakampaube ze du beting ketie ze nguampau tat te lei ze kacheu de lei. Kagene NSCN-IM me bau ne sa ze chuna ai anui Nagaland Nagalim hangge hingde benai hepie paî peicham rabe lam ge kakleube lam ge ze nguampau tat ze bam ge mâ kedame bau ze sign tewkeu gai gu lei ze bam leu du agreement ze Indiaram gu Central Governmentme Article 371A chai sui ze sign tewkeu ra hangge henum ma lei ze kacheu de lei. Leu du framework gu agreement chai sui ze NSCN-IM mâ nsapaume ne sa ze Indiaram gu Central Governmentme sign tewkeu ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Ndaitewbei ne lau dizai na ai framework agreement za Article 371A sua di lei ze sa lei. Zaine North East State Assam gu Union Minister for Ayush Sarbananda Sonowal ne tettibe hechitkeu hezie 1 mai ge sa ze North East State region ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne tingkum 9 lungge North East State ge dichu ntuachube tâ ramme tew ra hangge ze kecharangkâng 3,69,000 crores lang gai de lei ze kacheu lei. Zai Sarbananda Sonowal ne sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne North East State ge dichu ntuachube development mâ tâtew gaibe ramme ze NDA government hangge ze petâu di lang lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne North East State region ge ze tingtie sona kie ze kilometer 8,480 makzaine du 16,000 ria gari mpui ki ze su helak kai lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne government teibe tingkum kum 9 lungge ze airport neilimbe tesau bam ze du double teleu gai tew ngkie gai, zaine gari tiebe tatkanruibe zaine tatka helakbe ramme ze du tingtie sona kie ze tew gai lei ze Assam gu tingtie ge Chief Minister pung ze bambepeu Sarbananda Sonowal ne sa lei. Zaine Indian Space Research Organisation, ISRO me gu tingnai mik bam lam ge pie ze study tew ra hang Aditya L1 lang gaibe lam ge kedei kang gene chu ze pebâm changbe ria tingnai mik bam lam ge ISRO me ne pie ze study tew ra hang Aditya L1 lang gaibe ze i ne ze kakleube ga ze hangchang lube ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi, zaine President Droupadi Murmu, zaine state gu Chief Minister kecham chamme, zaine leaders besuitewme minister kecham chamme ne Indian Space Research Organisation, ISRO me peireige recha gaibe sam pei gai de lei. Zaine Indian Space Research Organisation, ISRO me ne hekeu ge mission tew ra hang penui gu Chandrayaan 3 hekeu kemuibe bam South Pole ge i ne ze hangchang ze land tew lube chang ge tingnai mik bam lam ge du study tew ze pie ra hangge ze ISRO me ne Aditya L1 ze nzenai hechitkeu hezie 2 kam mai ge lang gai kakdai de lei. Zai chunai Aditya L1 lang gaibe ze tingnai mik hangchang mak kagene pe kage lamui lei. Zai Aditya L1 ze tingnai mik bambe lam ge pie ze study tewbe ze peting tei nti sang ze hezie 125 gum ze tei gu lei ze ISRO gu chief peu ne sa lei. Zaine RSS ge besuitewbepeu Chief Mohan Bhagwat ne Assam Guwahati ge Sakal Jain Samaj me bau ne events program bam ra hangge lat kai bei ze bambe ge sa ze chuna anui haimena Indiaram du ze India acheu ze kû ta di ze Bharat acheu ze kûchu du lau ze kacheu de lei. Zai chuna anui bambe kedei country Indiaram zi ze peting ketie zaine tingkum ketieme ne Bharat lei ze kacheu de lei. Hekuâ cheu ze bam leu du hezi â pelui ze bam ra lei ze RSS ge besuitewbepeu Chief Mohan Bhagwat ne sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne ’nzenai hechitkeu hezie kena kam mai ge sa ze chuna Assam State ge ’mpeumi mina hangkatne penui nâu, nâu na nâu chum kube nam ze kamtuâ ra hangge za ziemmename ne kangngabe heranchibe nang lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge ’mpeumi mina hangkatne penui nâu, nâu na nâu chum kube lam ge nam ze kamtuâ ra hangge state gu government ne pesuangka ge du committee membersme pungpat kai de lei pie ze study tew ra hangge. Zai committee membersme ne lei ze Assam gu Chief Minister dage penui ne pie ze study tew lube report ze du peiwang chang gai ni de lei ze kacheu de lei. Acheu leu du chuna ai Assam ge ’mpeumi mina hangkatne penui nâu, nâu na nâu chum kube lam ge nam ze kamtuâ ra hangge ze, zaine State Assembly kechangbe teiwang chang ra hangge ze ziemmename maning lu ra hangge pie lei ze kacheu de lei chuna Assam State gu government ne. Zai chuna Indiaram Bollywood star Shah Rukh Khan gu film kachibe Jawan release tew dezaine pie ra hangge ticket lu ’ntuâ nibe ze ticket lak kat ze chang rengeu lu ’ntuâ ne lei ze kacheu de lei. Tingtie ge Salman Khan gu film release tewbe Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan release tew dezaine pie ra hangge ticket lu ka'ntuâbe ze dui ni de lei ze kacheu de lei. Zaine ziemmename ramme Shah Rukh Khan gu film kachibe Jawan release tew dezaine pie ra hangge 24 hours lung gene du ticket lak kat ria lu tat ti de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ai Shah Rukh Khan gu film pat dai hechi rabe Jawan ze wang dai rabe hechitkeu hezie sena mai dezaine release tew gu lei ze kacheu de lei. Ziemmename gekieme ne aize Shah Rukh Khan gu film kahechibe pie ra hangge Jawan ze kuâlak ze la lei ze kacheu lei. Zai chuna ai Shah Rukh Khan gu film kachibe Jawan release tew mak gene du kecharangkâng za gekie ze wang de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna ting ge Nagaland, Dimapur District ge tingyebe pui ne ’ngkibe ze kanrabe dengue herarit KBB ze lamui lei ze kacheu de lei. Doctor Kavito Zimomi ne sa ze, Nagaland Dimapur District ge mina chang kat ze haî seruk ze hangriaksename je ai tingyebe pui ne ’ngkibe ze kanrabe dengue herarit lamei gamei kacheube test tew pie gaibe ge mina haina ze hang ’ngkai ze sename je tingyebe pui ne ’ngkibe ze kanrabe dengue herarit ze nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zai tettibe kapaîkeu ge du Kavito Zimomi ne sa ze, Nagaland Dimapur District ge dengue herarit ze mina haî kat ze hang rengeu ze tesetme je nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Nagaland Dimapur District area pebâm kechâm châm pebâm rengeu ge tingyebe pui ze kumto ra hangge fogging mi ka du ’mpat kai de lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riak chang ze pebâm kai area ge ’mpat kai merei lei ze kacheu de lei, tingyebe pui ze kumto rabe hemi ka ze. Aigene namai hechitkeu hezie kechum tingkum changna ze ’ngkai ze kechum ’ntak mai hegî kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je to de lei. Zai chugume Assam Dima Hasao District ge mobile phone hechai ra hangge kenangme leine za anui Zeme gu mobile phone zobe ki Mini Electronic Hub Zeme Mobile Store gene hechai ra hangge haimena ze chichang gai de lei. Zai chige September keu lui ze offer lucky draw tat ze lamui. Lucky draw ge nang hangge prize kechâm châmbe medai riâ kechangbe dui gu lei. Chige heleubung zaine earpiece ramme du lamui lei.